Dagitoy kas nauneg pakay papanan kadagit ti linaon iti lokot ti pagbasaan. Mentay soksok maten gapu iti Dios no kasano iti pamaian ken panagdayaw ken kuana panagaramid kadagiti umiso kadagiti napili ken intayo ornosen kas kay papanan. Kadagiti kabsat a pamaneknek a mabasa iti Salmo 46 iti 1. Iti Dios isu iti kameng ken bileg tayo asitibay unay asyaranay iti panagdukot. Kakailangan kakabsat nga dukutin tayo iti madi nga aramid tayo nga iwaksi tayo kadagiti kapanpanutan tayo gapu kadagiti aramid. No diket iti aya sideg tayo isu kadagiti na imbag nga pakinaken panagsao kadagiti nasaya at abanbanag gapu iti pamati. Kadagiti kabsat kas mabasa iti Salmo 41 iti 45 iti 1. Iti trono o Dios agnanayon ngawan enggana sitro iti kilalinteg iti sitro iti pagarian. Dita kapsat kas nailanad kadagiti sursurat ngayon na ibagbaga ngayon tayo tuntunen amuin kadagiti nauna akay papanan. Dati nunana ang mabasa iti Salmo 48 iti 1. Dakkel o Dios ken may kari iti maidaydayaw unay iti uneg iti ili iti Dios tayo. Tara iti kay bagbaga na nga ili nga pagnaedan na adamot laeng iti uneg tayo kadagiti panpanunot tayo iti nasantuan abantay na. Iti bantay na nga ibagbaga na isu nagnaed kada tayo iti bantay na ngagturong kadagiti pagpagarian nga adda iti uneg tayo. So di kita kapsat ti ibagbaga na abantay na nga adda kada tayo gapu kadagiti panpanunot tayo. So dayta kas pabasa iti Salmo 49 iti 1. Ipangagyo daytoy da kayo amin ngayon ili. Iti pangibagbagan na ligiti ngayon ili. Da kayo metlaeng at tao kas ibagbagan na. Dumngeg kayo kada kayo amin ngagnaed iti lobo. Ta amin tayo ditoy iti pagnaedan tayo daytoy asang kalubungan ti bagbagan na. Isu nga na itao tayo na parswa tayo ta kailangan nga sukimaten tayo gapu kadagiti intayo alalaen kas alalagaden di kay panan migito asorsora. Kas mabasa iti Salmo 50 iti 4. Agawaan na kadagiti langlangi sa dingato ken iti daga tapno kumen na kuma iti ili na. Takas iti papatay iti tao isu subli iti biyag ket alaen na iti ili na kas iti espiritu may bagpagana. So di kita kakabsat ikas adda soksok ibatin tayo gapu kadagiti nasaya abanbanag. Kas mabasa iti Salmo 51 iti 6. Adtoy iti tariyagayan iti kinapudno kadagiti kauneg apaspaset ken iti kaungan apaspaset ipakaamunan to kanya iti kinasiri. So dayta kapsat kas igitoy nga intayo alaen no kasano iti panangara tayo panang tuntun tayo gapu iti sirib nga intayo dawdawaten iti Dios tapno maala tayo ken iparabor na kada tayo kadagiti nasaya abanbanag. Isu digiti kapsat kas kadagiti nailanad ket agyamanak kadagitoy ngayon nakipapaabot kada kayo iti Dios Ama
ama nakabalin iti sa amin gapu kadagiti nailanad iti daan at ulag ken gapu iti pinangip abot ko gapu iti YouTube ngadda akas tanda iti pringi waragawag ket agyamanak iti Diyos ama ama nakabalin iti sa amin. Amen.